Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera untuk semuanya. Bertemu lagi dengan saya Romo Muhib. Bagi Anda yang sedang sakit, saya doakan mudah-mudahan Allah segera memberikan keajaiban kesembuhan. Dan yang lagi nonton, saya doakan semuanya dalam kondisi yang sehat walafiat. Ini saya ketemu dengan pasien saya ya di sore hari ini bersama dengan Mbak Ati ya, dari Kediri ya, aslinya dari Kediri. Boleh diceritakan Mbak awal sebelum datang ke sini, sebelum terapi, gimana keadaannya, kabare dulu sebelum diterapi? Sebelum diterapi saya batuk sekitar 4 bulanan. Jadi batuk nggak berhenti. Berhenti paling seminggu batuk lagi. Nah, terus ke dokter, terus sama asam lambung. Asam lambungnya tinggi. Jadi Mbak Ati ini mengalami batuk berkepanjangan Mbak ya, selama kurang lebih 4 bulan sama penyakit asam lambung gitu nih. Jadi batuk tak henti-hentinya, akhirnya dibawa ke medis tapi belum menemukan hasil yang maksimal gitu toh. Terus badannya tambah kurus. Nggih. Enggak doyan makan enggak? Doyan, kadang ya doyan, kadang ya. Kadang ya doyan, kadang enggak. Terus meriang enggak badannya? Meriang ya badannya ya. Sering meriang kalau siang. Oh, sering meriang ya. Jadi Mbak Ati ini sering mengalami batuk selama 4 hari berkepanjangan tanpa henti. 4 bulan ya, 4 bulan tanpa henti. Terus asam lambung ya, sesak, nafas, nggak bisa tidur, ngos-ngosan ya. Ya ngos-ngosan ya, sesak nafas lah. Terus apa lagi tadi? Badan meriang ya, badan meriang, selalu meriang. Jadi Mbak Ati ini mengalami bronkitis ya. Jadi ada infeksi di bagian saluran pernafasannya. Sekarang ini untuk pertemuan kurang lebih yang keberapa ini Mbak? 3 ini? Keempat ini. Oke. Untuk pertemuan berapa kali Mbak Ati sudah bisa merasakan manfaat hasil dari terapinya? Dari yang pertama sudah alhamdulillah mulai sesek, kalau malam itu sudah nggak sesek. Jadi 1 kali terapi Mbak Ati ini sudah bisa merasakan khasiat atau manfaat dari terapinya, terapi totok sarafnya ya. Jadi kalau malam biasanya sesek langsung berkurang setelah diterapi 1 kali itu ya. Jadi langsung bisa tidurnya ya. Oke, jadi untuk pertemuan yang kedua, ketiga, sekarang perkembangannya seperti apa Mbak Ati? Alhamdulillah batuknya berkurang drastis. Sama asam lambungnya sudah nggak sakit. Terus untuk sesaknya? Sudah dari awal itu. Tidak ada ya. Oke, alhamdulillah. Jadi Mbak Ati ini alhamdulillah sudah bisa merasakan manfaatnya, kondisinya lebih baik, dari sesak napasnya hilang, meriangnya juga hilang, gitu Mbak ya? Iya. Terus apalagi, asam lambungnya juga sudah hilang. Sekarang tinggal proses terapi agar sembuh total ya. Normal mal kan gitu ya. Nah, berat badannya ya. Tambah berat badannya, tambah dinaikkan lagi biar tambah seksi gitu Mas ya. Oke, siap untuk dieksekusi Mbak ya. Oke, alhamdulillah sudah banyak yang terbantu, sudah banyak yang tertolong, sudah banyak yang tersembuhkan. Semuanya atas berkat dari doa para subscriber semuanya, tentu saja atas izin Allah. Saya pribadi bukan siapa-siapa, bukan apa-apa. Hanya niat saya ikhtiar membantu mereka yang sedang dalam kondisi sakit. Mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, sembuh total tanpa kambuh lagi. Gitu Mbak ya. Oke, kita eksekusi Mbak ya. Siap? Siap dong. Salawat kita kali.
kirim ada? Belum. Jadi hari raya belum sana belas. Nah, dari saya nggak boleh. Sana ya nggak boleh. Dua ini nggih sama ini. Iya. Ini yang pertama. Iya. Yang kedua. Nambah lagi tidak? Sudah apa mas? Dua anak cukup, tiga baik. Kan istimewa. Mana kapan Pak? Anti corona, anti melarat. Masih diminum toh? Rutin toh? Tantangannya masih tetap dihindari toh? Ini kita daging kira sampai korban. Kasih ini maaf rawon. Maaf rawon ini cepatnya. Belum. Mata nama. Kalau ibu samanya itu mana? Sungai. Putih itu. Oh, Semarang. Iya, iya. Mas Putih. Oh, Tika. Ini jenengan iki mangkat pundi? Wage. Direken lho. Bundaran Aloha mriku. Nggih. Pun lami mriku Mas. Pun. Nggih. 11. Hari ke-11. Perumahan, Pak? Mboten kampung. Ada family dekat situ. Ada banyak saudara dekat situ. Mboten. Hidup berdua tak ya? Nggih. Mbak ini dulu kerja tak? Hah? Dulu. Sekarang enggak toh? Oh, pernah hamil terus keguguran. Anak yang pertama. Usia berapa kandungannya? Ini Mbak Ibu Werde atau Ibu? Mbak niku akan nonton Operasi sih. Dulu ya sampai ini. Matanya dia ada racun. Bekasnya. Pakai berapa tahun kamu sekarang Pak itu? Terus? Lebih dari 6 bulan Pak. Berarti di rumah itu sendiri ya? Makan biasanya berapa bulan Pak? Sekali ini kalau corona? Hari-hari kan hari-hari tadi tuh Pak. Iki lagi akeh sing ali konten nanti sing
ibaratnya di kata itu. Ani boten-boten tau ngendi. Kan udah bunyi loh. Wah, ganti gue loh. Ini sampai turun berapa kilo nggak? Nggak tahu. Turun sekitar 13 kilo. 13. Tak turun nih, merosot. Apa sih? Bapak nggak pernah sakit ya? Cuma kadang nek kelamaan kadang nyinaon Iya, ini iya. sekolah ini agak kering terus pulau lagi. Masa nanti. Mas Pinten, yang gede. Ini ketunggal SD. Oh, yang kecil. Aslinya itu PAUD tapi mulai kalau sekolah itu. Iya, panjang. Saya nanti ya, sekolah lewat telepon bisa kemana-mana. Mumet kan. Menanggung lama. Nah, itu kan tuh. Harian. Nomor mal. Ras.